Guten Abend und dobre dzień zur letzten Ausgabe von Wulatko. Unsere heutigen Themen im November 2076 ist der Startabend der letzten 3 Sorben. Da diese Einsiedler unsere Sendung nicht verfolgen, spreche ich zu ihnen in deutscher Sprache. Und damit in die Live-Schaltung. Naka so ci vede, sa spolika raboa. Ale poskanjte bo po doktora, prajo kusna. Išija skejčvač, ale vaš, poradku, aj. Kas ty viděl, Mikošo? Pomyśl o poradku. Witaj, Grüß dich, Peter. witaj. Witaj, no, nadby, Budešin. Staatszimmerrat, Škotčenca nic, aber. Ich hab heute keine Lust auf Staat, ne. Nie, Žan Škot, Freiburg. še jedno, wenn man mało tak już, aj. Slušal, Wulatko, Deđenca tu přidám je. Što? Čo, a mi to niso prajo, Mensch, das Aj, sun so hune, hast du sich šesa, ja, hör. Schaut sich eh kein Mensch mehr an. Ej, braue Marsch. Na los, Na da. Kaja. Ich bin top, schön, dass du mi viděl, no, so. Myc, ja, tu sedíme, Bosni, Serbia. To se ja prašim, što su docela, te příčiny za to. Ey, Unkraut vergeht nicht. Nein, to ma vele příčinu. Myslí jenož na ty lita, když je so domovina ze serbskim semikom, tak dobro se dostala. So z tej se v obej organizaciji potom rozpuštilo. To bylo. Aber da ještě příčina, já jsem si raz vyhledal, tu etat za serbské náležnosti je se od 2016 konsekventně znižil. S těmi penězami, které ženca dostaneme, můžeme hune tak serbský muzej přiživit udržet. Ej, ale celé Braune, tu tym stałe, ale docela z jarc ne trebamy. Zakských novinách sú dávno že prajli, so bude serbština přičo na motva reč. Boze zarudujeme so do linky kaješ, vačonština, alebo staragekština. Apropos noviny, serbské noviny, vesel tež jen ještě měsačné bukačeja, a to na Nimse. Na ale šta chceš a tyž prajč? Kak je před 20 letami posledná serbská družka do Rožanta Putnikova. Před 20 letami to, že se Rožante za menša stali, no? Myslím, šo odpakované. Nee, to nima. Rosenthal war einmal. Ale tuta tež ničo druhé, na to nepokázal, so by to nedas serbský sydlenský rum, sama serbské znamieška sú šitke odstronili. Maximalnie jeszcze serbskie swojbne mena, kaješ Vičas, Čornak, aber Rubel. Hulze, ich sag euch was. Die Schulen sind dran schuld. Die haben es doch noch nie hinbekommen, diese sorbische Identität rüberzubringen. Aj, cyle vino. Aber tež politikare, dida sú sa oni za nás zasadžili. Srušanskú srednú šulu sú tiež celi jednore zaurili. Naja, nezabuď tyž médie, kak nejasne a opak sú všetko v serbskom rozhlasu rečili. To vino. Aj, ale šta môžeme mocio na tym zmienić? My sme to jenež małke svice na ulkim, džuvat wo sviče. Peter, da hast du ein wahres Wort gesagt. Und damit wir uns jetzt nicht zu sehr rumärgern, habe ich uns was ganz Feines mitgebracht. Na da, Das ist Schön Obstler. to si jen zakon kidačo. Ja, mal einen Schlucken. Taka si čo zmenič nemôžem. Da, to nimo. Čaja odjo. Ja, Tattich. Nada. Nadby, no? Nadby. A Mikošo, povedaj, kak so tvojim džučom, John? Ach, tytla wiesz, nasza Anna, ta daż no przed litami do mnichowa czeknęła z Imanżelskim. A ich najmłodszy tu nitko loszte kodzi. A so, a ryči da serbse? Nichove. Zapadže to nic, štáty by to tam činese. Pistované sú še nimské, a tak tež žiči nimské reča. Ale celé správne, že buchu s tým hulcom, stajne serbske rečili doma. Kada to pan šuli ma odbiežeč. Tu da so blamuje, když reči nimské kaješ, jen Ukrajnik. A kada po tebe upada? Ach, poskaj, my sú neke poslední konstičena. Postate naunine moja syna svičili. Aj. 50. Abrahamitiska, aber Abrahamskim, že tak nešto trika od jednom. Zlenča, co vás vojba šilova na vujku hoščinu, a moja nučka, ta ja si přivezla novo přečela sú, to je jen šuster to je. No? Scherz ist das. Volej. To ty še môžeš, no. To je jen šelc ze Entenschenke. Ey, Hulze, strengt euch doch mal an. Das heißt Katja Korčma, das liegt dort neben Rakece. Ale, ja da Serpa, bo. Nie, Katja Korčma, tam jest 100 lat serbse ne veča. To máš pravda. A při ostčine pa so še dali serbske reči, abo? Ej, boskaj raz. Moje nučky tak nie sú tak ze serbštinu otrosli, ha.
když tam nitka tež 90 domošinje, potom sa vyzo kloníme a hej, Nimse rečíme, tak sa to by bylo nepřístojné, když celý čas serbsky rečíme, on či nerozumí. Da máš pravdu. Mau, mau. Jungs, Eine Sache sage ich euch. Wenn ich mir das anhöre, Peter, bei dir, das erinnert mich total an damals bei uns auf diesen Swim Sudinas und so. Das war mein Nano, der war ein ganz großer Sorbe gewesen hier im Sorbischen Institut. Ich weiß gar nicht, gibt es das überhaupt noch? nicht das, was sagst, das wäre ein Stubbe-Billy. Jedenfalls, der hat noch Bücher geschrieben auf Sorbisch, der hat Vorträge gehalten, aber zu Hause, da lief nicht mal viel mit Serbste. Mit der Brucka, da habe ich noch ein bisschen Serbste geredet, ja, aber sonst, wie das halt so ist. Ich bin ja auch in Bautzen aufgewachsen, meine Eltern haben gesagt, ach, der Junge, der soll aufs Sorbische Gymnasium gehen, in die B-Klasse, weil da sind ja die Freunde und naja, ich habe mich halt von der ganzen Sache irgendwie entfernt und im Endeffekt muss ich sagen, ey, ich verstehe euch doch trotzdem. Tuta scena raje vleče 2006 a 70. Realita za 60 let, aber je wam taka sytuacja, że dżęca nie znata. Na sportniszczu przyjdzie miestne, aber samo przypiły z przyjacielami. Przez spieszne a lahkomyslne zmienimy na niemszczynu. Samo para nas w Dreżanach na serbskiej daži są my Serbami drudy Niemcuje. Hat z wučenosti, aber też z liniości. Wieso je lahko win odsunić? Stajnie szula, polityka, aber byłeś tu wina zoso serbstvo zubi. Ale nie skończy na czasu, si sami no za nos przyjść, k serbstvu stać, rap wopokazać, nic jenoż dysmy wiecziny, ale też dysmy mniejsziny. Když vy noch chcete, zo so serbstvo jenož ke folklorne skupine stanie, potom buďte serbstvo živí. Kaj se to ľudzo hojci, že před 25 letami prajli, kajki zwy duch je tych starších kopnów, kiž neuča dzieci mačarnu reč.